guys. Puta sa taron. Lagyan ng oyster sauce. Sekreto ng mga gwapo. Ayan, Mamacita. Dua na to guys, payawan. Dinner for today's. Tapos mekos-mekos. Guys, yan. Nasabol ko lang ginaling guys. Yung stock na mong ginaling na sobra sa ulam namin naging adlaw. Yan. Guys, okay. Tapos, okay, water. Kami guys, hilig yung isabaw guys. Yan. Man, ang sabuan ginamon niya. Okay, that's good. Okay, salt. Oh, salt, pepper di ay. Yung taga. Yan. Ay! Okay yan. Okay, tapos gamay na kuhan. Gamay lang. Okay. Gamay lang salt kasi magbubutang tayong toyo. Yan lang, gamay lang. Yan. Maglalagay na ito yung dadas, di magbutang. Okay lang, sakto lang. Tama lang, guwan. Medyo mo color-color na siya, guwan ba? Okay, tapos. Okay, guys. Yan lang, guys. Okay. Tayo natin ka ng kumulo. Di ba? Tagalog yan, kumulo. Pag kumulo, tapos pag lumambot na ang gulay, yun.